Күннэтэ бөтүүк хаһыытынан уһуктар Аграфена Баишева дьиэ кэргэнэ икки сылтан бэттэх инкубаторга чоппуусканы таһаарыынан дьарыктанар. Бу түбүк бэйэтэ араас ымпыктаах-чымпыктаах буолан, укпут сымыыттара бары иччилэммэттэриттэн ыал сонньуйбат. Ыллын да барытын биирдэ баспаккын син биир үөрүйэх, кэтээн көрүү ирдэнэр диир ыал ийэтэ. Онон бэйэлэрэ бүөбэйдээн таһаарбыт кууруссаларыгар нэһилиэккэ атыыламмыт көтөртөн 10 кууруссаны эппиттэр. Кыһыҥҥытыгар кыракый курятник туппута, онно уотунан холбооммут хайыбыт, кыстаттыбыт. Онон уокка, конечно, кыратык хайыр, хин төлүүгүн булан оттон хин туоххара расхотуруктаахан диэммит анан кыһаммаппыт. Ыал күөҕү, оту-маһы сэҥээрэр. Дьокуускайтан анаан атыыласпыт моонньоҕонноро сиппит, сүбүөкүлэ, моркуоп өрө анньыбыт. Ыаллар сүрүн көрүүнү-харайыыны хортуопуйга уураллар. Кэмигэр уу кутан, сыыһын ыраастаан, ардах сиигин көтүппэккэ көмөн, сыллата бу кыра сиртэн өлгөм үүнүүнү ылаллар. Сыыс от наһаа тэнийбэтин диэн ыам ыйыгар хортуопуй сиригэр белая горчица диэни ыһан баран хоруттараллар эбит. Син биир сыыс от үүнэр, ону таккар наһаа оннук олох күүскэ буолбатах, иһин үрдээҕин кыччатар. Ото отут иһин куулу ылбыт киһи диэн баҕаһын алахпыт. Хас буола. Былырыаттан олбуорбутуттан төрдүн куулу ылбыппыт, уонун атылаабыппыт. Онно эбиискэ дохуот да буолар, онно бэйэн сииргэр эмиэ туһалахай атласпаппылаан диэн. Бу курдук сайыннары-кыһыннары түбүгүрэн, санааны ууран көрөн-истэн, ыал бэйэтин аһа сылы эргиччи быстыбат. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.